ТӀаккха АллахӀан хьо дукха веза хьуна лаахь, я АллахӀ, ма чӀогӀа деза дешнаш ду-кх хӀорш, ас ма атта эли-кх уьш. Ткъа хьуна кхин а атта хези уьш. Делахь ма деза дешнаш ду-кх хӀорш, лаьмнаш санна, валлахӀи. АллахӀан хьо дукха веза хьуна лаахь, ца боху ас хьуна АллахӀ веза лаахь, иза-м долуш хӀума дай муъмин стеган шен Дела везар. Амма АллахӀан хьо дукха веза хьуна лаахь, хаза де хьайн гӀиллакх, хаза хилийта хьайн гӀиллакх. АллахӀан шен лайшна юккъахь уггар дукха безарш, церан хазо гӀиллакх дерш бу, шен лайшна юккъахь АллахӀан дукхо безаш берш, АллахӀан дукха беза шайгахь сийлахь хаза леккхара гӀиллакх дерш. Дукха беза АллахӀан тешаме а болуш, дика а болуш, шех кхоьруш, диканиг деш, кхийолу дика амал шайгахь ерш. Ткъа хьуна Делан элчан хьо дукха веза а лаахь, цунна гуламехь, цунна юххехь хила а лаахь, хаза де хьайн гӀиллакх. Имам Тирмизис, кхечара а далийначу бух болчу хьадисехь боху элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: баккъала а суна шух уггар дукха везарг, я АллахӀ, церах дехьа тхо, баккъала а суна шух уггар дукха а везарг, къематдийнахь суна уггар юххехь хир верг, шух уггар хаза гӀиллакх хилларг ву.